Saḷāyatana vaggo. Anāthapiṇḍikovādasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena anāthapiṇḍiko gahapati ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati aññataraṃ purisaṃ āmantesi: Ehi tvaṃ ambho purisa, yena bhagavā tenupasaṅkama, upasaṅkamitvā mama vacanena bhagavato pāde sirasā vandāhi. Anāthapiṇḍiko bhante gahapati ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno, so bhagavato pāde sirasā vandatīti. Yena cāyasmā sāriputto tenupasaṅkama, upasaṅkamitvā mama vacanena āyasmato sāriputtassa pāde sirasā vandāhi. Anāthapiṇḍiko bhante gahapati ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno, so āyasmato sāriputtassa pāde sirasā vandatīti. Evañca vadehi: Sādhu kira bhante āyasmā sāriputto yena anāthapiṇḍikassa gahapatissa nivesanaṃ tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Evaṃ bhanteti kho so puriso anāthapiṇḍikassa gahapatissa paṭissutvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho so puriso bhagavantaṃ etadavoca: Anāthapiṇḍiko bhante gahapati ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno, so bhagavato pāde sirasā vandatīti. Yena cāyasmā sāriputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ sāriputtaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho so puriso āyasmantaṃ sāriputtaṃ etadavoca: Anāthapiṇḍiko bhante gahapati ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno, so āyasmato sāriputtassa pāde sirasā vandati. Evañca vadeti: Sādhu kira bhante āyasmā sāriputto yena anāthapiṇḍikassa gahapatissa nivesanaṃ tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Adhivāsesi kho āyasmā sāriputto tuṇhībhāvena. Atha kho āyasmā sāriputto nivāsetvā pattacīvaramādāya āyasmatā ānandena pacchā samaṇena yena anāthapiṇḍikassa gahapatissa nivesanaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho āyasmā sāriputto anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ etadavoca: Kacci te gahapati khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci te dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante sāriputta khamanīyaṃ, na yāpanīyaṃ, bāḷhā me dukkhā vedanā, Abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamo sānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Seyyathāpi bhante Sāriputta, balavā puriso tiṇhena sikharena mudhani abhimantheyya. Evameva kho bhante Sāriputta, adhimattā vātā mudhani ūhananti. Na me bhante Sāriputta khamanīyaṃ, na yāpanīyaṃ, bāllā me dukkhā vedanā. Abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamo sānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Seyyathāpi bhante Sāriputta, balavā puriso dalhena varattabandhena sīse sīsaveṭhanaṃ dadeyya. Evameva kho me bhante Sāriputta, adhimattā vātā sīsaṃ parikantanti. Na me bhante Sāriputta khamanīyaṃ, na yāpanīyaṃ, bāllā me dukkhā vedanā. Abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamo sānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Seyyathāpi bhante Sāriputta, dakkho goghātako vā goghātakantevāsī vā tiṇhena govikantanena kucchiṃ parikanteyya. Evameva kho me bhante Sāriputta, adhimattā vātā kucchiṃ parikantanti. Na me bhante Sāriputta khamanīyaṃ, na yāpanīyaṃ, bāllā me dukkhā vedanā. Abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamo sānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Seyyathāpi bhante Sāriputta, dve balavanto purisā dubbalataraṃ purisaṃ nānābāhāsu gahetvā aṅgārakāsuyā santāpeyyuṃ samparitāpeyyuṃ. Evameva kho me bhante Sāriputta, adhimatto kāyasmiṃ ḍāho. Na me bhante Sāriputta khamanīyaṃ, na yāpanīyaṃ, bāllā me dukkhā vedanā. Abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamo sānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ: Na cakkhuṃ upādiyissāmi, na ca me cakkhunisitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evañhi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ: Na sotaṃ upādiyissāmi, na ca me sotanisitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evañhi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ: Na ghānaṃ upādiyissāmi, na ca me ghānanisitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evañhi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha na jivhaṃ sikkhitabbaṃ. Tasmātiha na kāyaṃ sikkhitabbaṃ. Tasmātiha na manaṃ sikkhitabbaṃ. Tasmātiha na rūpaṃ sikkhitabbaṃ. Tasmātiha na saddaṃ upādiyissāmi, na gandhaṃ upādiyissāmi, na rasaṃ upādiyissāmi, Na phoṭṭhabbaṃ uppādissāmi. Na dhammaṃ uppādissāmi. Na ca me dhammanissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ. Na cakkhuviññāṇaṃ uppādissāmi. Na ca me cakkhuviññāṇanissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ. Na sotaviññāṇaṃ uppādissāmi. Na ghānaviññāṇaṃ uppādissāmi. Na jivhāviññāṇaṃ uppādissāmi. Na kāyaviññāṇaṃ uppādissāmi. Na manoviññāṇaṃ uppādissāmi. Na ca me manoviññāṇanissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ. Na cakkhusamphassaṃ uppādissāmi. Na ca me cakkhusamphassanissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ. Na sotasamphassaṃ uppādissāmi. Na ghānasamphassaṃ uppādissāmi. Na jivhāsamphassaṃ uppādissāmi. Na kāyasamphassaṃ uppādissāmi. Na manosamphassaṃ uppādissāmi. Na ca me manosamphassanissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ. Na cakkhusamphassajaṃ vedanaṃ uppādissāmi. Na ca me cakkhusamphassajavedanānissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ. Na sotasamphassajaṃ vedanaṃ uppādissāmi. Na ghānasamphassajaṃ vedanaṃ uppādissāmi. Na jivhāsamphassajaṃ vedanaṃ uppādissāmi. Na kāyasamphassajaṃ vedanaṃ uppādissāmi. Na manosamphassajaṃ vedanaṃ uppādissāmi. Na ca me manosamphassajavedanānissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ. Na paṭhavīdhātuṃ uppādissāmi. Na ca me paṭhavīdhātunissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha sikkhitabbaṃ. Na āpodhātuṃ uppādissāmi. Na tejodhātuṃ uppādissāmi. Na vāyodhātuṃ uppādissāmi. Na ākāsadhātuṃ uppādissāmi. Na viññāṇadhātuṃ uppādissāmi. Na ca me viññāṇadhātunissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmātiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ. Na rūpaṃ uppādissāmi. Na ca me rūpanissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmā tiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ: Na vedanaṃ uppādissāmi, na saññaṃ uppādissāmi, na saṅkhāre uppādissāmi, na viññāṇaṃ uppādissāmi, na ca me viññāṇanissitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmā tiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ: Na ākāsānañcāyatanaṃ uppādissāmi, na ca me ākāsānañcāyatananisitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmā tiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ: Na viññāṇañcāyatanaṃ uppādissāmi, na ākiñcaññāyatanaṃ uppādissāmi, na nevasaññānāsaññāyatanaṃ uppādissāmi, na ca me nevasaññānāsaññāyatananisitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmā tiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ: Na idhalokaṃ uppādissāmi, na ca me idhalokanisitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmā tiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ: Na paralokaṃ uppādissāmi, na ca me paralokanisitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbaṃ. Tasmā tiha te gahapati evaṃ sikkhitabbaṃ: Yampidaṃ diṭṭhaṃ sutaṃ mutaṃ viññātaṃ pattaṃ pariyesitaṃ anuvicaritaṃ manasā, tampi na uppādissāmi, na ca me tannisitaṃ viññāṇaṃ bhavissatīti. Evaṃ hi te gahapati sikkhitabbanti. Evaṃ vutte anāthapiṇḍiko gahapati parodhi assūni pavattesi. Atha kho āyasmā ānando anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ etadavoca: Olīyasi kho tvaṃ gahapati, saṃsīdasi kho tvaṃ gahapatīti. Nāhaṃ bhante ānanda olīyāmi nāpi saṃsīdāmi. Api ca me dīgharattaṃ satthā payirupāsito manobhāvanīyā ca bhikkhū, na ca me evarūpī dhammī kathā sutapubbāti. Na kho gahapati gihīnaṃ odātavasanaṃ evarūpī dhammī kathā paṭibhāti. Pabbajitaṃ kho gahapati evarūpī dhammī kathā paṭibhātīti. Tena hi bhante sāriputta gihīnaṃ odātavasanaṃ evarūpī dhammī kathā paṭibhātu. Santi hi bhante sāriputta kulaputtā apparajakkhajātikā assavanatā dhammassa parihāyanti, bhavissanti dhammassa aññātāroti. Atha kho āyasmā ca sāriputto āyasmā ca ānando anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ iminā ovādena ovaditvā uṭṭhāyāsanā pakkamiṃsu. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati acirapakkante āyasmante ca sāriputte āyasmante ca ānande Kāyassa bhedā paraṃ maraṇā, tusitaṃ kāyaṃ upapajji. Atha kho anāthapiṇḍiko devaputto abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇo kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho anāthapiṇḍiko devaputto bhagavantaṃ gāthāhi ajjhabhāsi. Idaṃ hitaṃ jetavanaṃ isisaṅghanisevitaṃ, āvuttaṃ dhammarājena pītisañjananaṃ mama. Kammaṃ vijjā ca dhammo ca sīlaṃ jīvitamuttamaṃ, etena macca sujjhanti na gottena dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ attamattano, yoniso vicine dhammaṃ evaṃ tattha visujjhati. Sāriputto va paññāya sīlena upasamena ca, yo hi pāragato bhikkhu etāva paramo siyāti. Idamavoca anāthapiṇḍiko devaputto, samanuñño satthā ahosi. Atha kho anāthapiṇḍiko devaputto samanuñño me satthāti bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatthevantardhāyi. Atha kho bhagavā tassā rattiyā accayena bhikkhū āmantesi: Imaṃ bhikkhave rattiṃ aññataro devaputto abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇo kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yenāhaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho bhikkhave so devaputto maṃ gāthāhi ajjhabhāsi. Idaṃ hitaṃ jetavanaṃ, etāva paramo siyāti. Idamavoca bhikkhave so devaputto samanuñño me satthāti maṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatthevantardhāyīti. Evaṃ vutte āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: So hi nūna so bhante anāthapiṇḍiko devaputto bhavissati. Anāthapiṇḍiko bhante gahapati āyasmante sāriputte abhippasanno ahosīti. Sādhu sādhu ānanda, yāvatakaṃ kho ānanda sakkāyapattabbaṃ anuppattantayaṃ anāthapiṇḍiko so ānanda devaputto nāññoti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā ānando bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti. Anāthapiṇḍikovādasuttaṃ paṭhamaṃ. Channovādasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena āyasmā ca sāriputto, āyasmā ca mahācundo, āyasmā ca channo gijjhakūṭe pabbate viharanti. Tena kho pana samayena āyasmā channo ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā sāriputto sāyaṇhasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito. Yenāyasmā mahācundo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ mahācundaṃ etadavoca: Āyāma āvuso cunda, yenāyasmā channo tenupasaṅkameyyāma gilānapucchakhāti. Evamāvusoti kho āyasmā mahācundo āyasmato sāriputtassa paccassosi. Atha kho āyasmā ca sāriputto āyasmā ca mahācundo yenāyasmā channo tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā āyasmatā channena saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kathaṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā sāriputto āyasmantaṃ channaṃ etadavoca: Kacci te āvuso channa khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci te dukkhā vedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me āvuso sāriputta khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ, bāḷhā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Seyyathāpi āvuso sāriputta balavā puriso tiṇhena sikharena mudhani abhimantheyya, evameva kho me āvuso sāriputta adhimattā vātā mudhani ūhananti. Na me āvuso sāriputta khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ, bāḷhā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Seyyathāpi āvuso sāriputta balavā puriso daḷhena varattabandhena sīse sīsaveṭhanaṃ dadeyya, evameva kho me āvuso sāriputta adhimattā vātā sīsaṃ parikantanti. Na me āvuso sāriputta khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ, bāḷhā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Seyyathāpi āvuso sāriputta dakkho goghātako vā goghātakantevāsī vā tiṇhena govikantanena kucchiṃ parikanteyya, evameva kho me āvuso sāriputta adhimattā vātā kucchiṃ parikantanti. Na me āvuso sāriputta khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ, bāḷhā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Seyyathāpi āvuso sāriputta dve balavanto purisā dubbalataṃ purisaṃ nānābāhāsu gahetvā aṅgārakāsuyā santāpeyyuṃ samparitāpeyyuṃ. Evameva kho me āvuso sāriputta adhimatto kāyasmiṃ ḍāho. Na me āvuso sāriputta khamanīyaṃ na yāpanīyaṃ. Bālā me dukkhā vedanā abhikkamanti no paṭikkamanti. Abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Satthaṃ āvuso sāriputta āharissāmi nāva kaṅkhāmi jīvitanti. Mā yasmā channo satthaṃ āharesi. Yāpetāyasmā channo. Yāpentaṃ mayaṃ āyasmantaṃ channaṃ icchāma. Sace āyasmato channassa natthi sappāyāni bhojanāni, ahaṃ āyasmato channassa sappāyāni bhojanāni pariyesissāmi. Sace āyasmato channassa natthi sappāyāni bhesajjāni, ahaṃ āyasmato channassa sappāyāni bhesajjāni pariyesissāmi. Sace āyasmato channassa natthi patirūpo upaṭṭhāko, ahaṃ āyasmantaṃ channaṃ upaṭṭhahissāmi. Mā yasmā channo satthaṃ āharesi. Yāpetāyasmā channo. Yāpentaṃ mayaṃ āyasmantaṃ channaṃ icchāmāti. Napi me āvuso sāriputta natthi sappāyāni bhojanāni, napi me natthi sappāyāni bhesajjāni, napi me natthi patirūpā upaṭṭhākā. Api cāvuso sāriputta parichhinno me satthā dīgharattaṃ manāpeneva no amanāpena. Etaṃ hi āvuso sāriputta sāvakassa patirūpaṃ yaṃ satthāraṃ paricareyya manāpeneva no amanāpena. Anupavajjaṃ channo bhikkhu satthaṃ āharissatīti. Evametaṃ āvuso sāriputta dhārehīti. Puccheyyāma mayaṃ āyasmantaṃ channaṃ kañcideva desaṃ. Sace āyasmā channo okāsaṃ karoti paññassa veyyākaraṇāyāti. Pucchāvuso sāriputta sutvā vedissāmāti. Cakkhuṃ āvuso channa cakkhuviññāṇaṃ cakkhuviññāṇaviññātabbe dhamme etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassasi. Sotaṃ āvuso channa sotaviññāṇaṃ. Ghānaṃ āvuso channa ghānaviññāṇaṃ. Jivhaṃ āvuso channa jivhāviññāṇaṃ. Kāyaṃ āvuso channa kāyaviññāṇaṃ. Manaṃ āvuso channa manoviññāṇaṃ. Manoviññāṇaviññātabbe dhamme etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassasīti. Cakkhuṃ āvuso sāriputta cakkhuviññāṇaṃ cakkhuviññāṇaviññātabbe dhamme netaṃ mama, nesohamasmi, na me so attāti samanupassāmi. Sotaṃ āvuso sāriputta sotaviññāṇaṃ. Ghānaṃ āvuso sāriputta ghānaviññāṇaṃ. Jivhaṃ āvuso sāriputta jivhāviññāṇaṃ. Kāyaṃ āvuso sāriputta kāyaviññāṇaṃ. Manaṃ āvuso sāriputta manoviññāṇaṃ. Manoviññāṇaviññātabbe dhamme netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassāmīti. Cakkhusmiṃ āvuso channa cakkhuviññāṇe cakkhuviññāṇaviññātabbesu dhammesu kiṃ disvā kiṃ abhiññāya cakkhuṃ cakkhuviññāṇaṃ cakkhuviññāṇaviññātabbe dhamme netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassasi. Sotasmiṃ āvuso channa sotaviññāṇe. Ghānasmiṃ āvuso channa ghānaviññāṇe. Jivhāya āvuso channa jivhāviññāṇe. Kāyasmiṃ āvuso channa kāyaviññāṇe. Manasmiṃ āvuso channa manoviññāṇe. Manoviññāṇaviññātabbesu dhammesu kiṃ disvā kiṃ abhiññāya manaṃ manoviññāṇaṃ manoviññāṇaviññātabbe dhamme netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassasīti. Cakkhusmiṃ āvuso sāriputta cakkhuviññāṇe cakkhuviññāṇaviññātabbesu dhammesu nirodhaṃ disvā nirodhaṃ abhiññāya cakkhuṃ cakkhuviññāṇaṃ cakkhuviññāṇaviññātabbe dhamme netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassāmi. Sotasmiṃ āvuso sāriputta sotaviññāṇe. Ghānasmiṃ āvuso sāriputta ghānaviññāṇe. Jivhāya āvuso sāriputta jivhāviññāṇe. Kāyasmiṃ āvuso sāriputta kāyaviññāṇe. Manasmiṃ āvuso sāriputta manoviññāṇe. Manoviññāṇaviññātabbesu dhammesu nirodhaṃ disvā nirodhaṃ abhiññāya manaṃ manoviññāṇaṃ manoviññāṇaviññātabbe dhamme netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassāmīti. Evaṃ vutte āyasmā mahācundo āyasmantaṃ channaṃ etadavoca: Tasmātiha āvuso channa, idampi tassa bhagavato sāsanaṃ niccakappaṃ manasikārabbaṃ. Nissitassa calitaṃ, anissitassa calitaṃ natthi, calite asati passaddhi, passaddhiyā sati nati na hoti, natiyā asati āgati-gati na hoti, āgati-gatiyā asati cutūpapāto na hoti, cutūpapāte asati neva idha na huraṃ na ubhayamantarena na esevanto dukkhassāti. Atha kho āyasmā sāriputto āyasmā ca mahācundo āyasmantaṃ channaṃ iminā ovādena ovaditvā uṭṭhāyāsanā pakkamiṃsu. Atha kho āyasmā channo acirapakkante āyasmante ca sāriputte āyasmante ca mahācunde satthaṃ āharesi. Atha kho āyasmā sāriputto yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā sāriputto bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmatā bhante channena satthaṃ āharitaṃ, tassa kā gati, ko abhisamparāyoti. Nanu te sāriputte channena bhikkhunā sammukhāyeva anupavajjatā byākatāti. Atthi bhante Pubbajirannāma Vajjigāmo, tatrāyasmato Channassa mittakulāni subhajjakulāni upavajjakulānīti. Honti hete sāriputte Channassa bhikkhuno mittakulāni subhajjakulāni upavajjakulāni. Nāhaṃ sāriputte ettāvatā sa upavajjoti vadāmi. Yo kho sāriputte imañca kāyaṃ nikkhipati, aññañca kāyaṃ upādiyati, tamahaṃ sa upavajjoti vadāmi. Taṃ Channassa bhikkhuno natthi anupavajjo, Channo bhikkhu satthaṃ āharesīti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā Sāriputto bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti. Channovādasuttaṃ dutiyaṃ. Puṇṇovādasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho āyasmā Puṇṇo sāyannassamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Puṇṇo bhagavantaṃ etadavoca. Sādhu maṃ bhante bhagavā saṅkhittena ovādena ovadatu, yamahaṃ bhagavato dhammaṃ sutvā ekovūpakaṭṭho appamatto ātāpī pahitatto vihareyyanti. Tena hi Puṇṇa suṇohi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho āyasmā Puṇṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca. Santi kho Puṇṇa cakkhuviññeyyā rūpā iṭṭhā kantā manāpā piyarūpā kāmūpasaṃhitā rajanīyā. Tañce bhikkhu abhinandati abhivadati ajjhosāya tiṭṭhati. Tassa taṃ abhinandato abhivadato ajjhosāya tiṭṭhato uppajjati nandi. Nandisamudayā dukkhasamudayo Puṇṇāti vadāmi. Santi kho Puṇṇa sotaviññeyyā saddā ghānaviññeyyā gandhā jivhāviññeyyā rasā kāyaviññeyyā phoṭṭhabbā manoviññeyyā dhammā iṭṭhā kantā manāpā piyarūpā kāmūpasaṃhitā rajanīyā. Tañce bhikkhu abhinandati abhivadati ajjhosāya tiṭṭhati. Tassa taṃ abhinandato abhivadato ajjhosāya tiṭṭhato uppajjati nandi. Nandisamudayā dukkhasamudayo Puṇṇāti vadāmi. Santi kho Puṇṇa cakkhuviññeyyā rūpā iṭṭhā kantā manāpā piyarūpā kāmūpasaṃhitā rajanīyā. Tañce bhikkhu nābhinandati nābhivadati nājjhosāya tiṭṭhati. Tassa taṃ anabhinandato anabhivadato anajjhosāya tiṭṭhato nandi nirujjhati. Nandinirodhā dukkhanirodho puṇṇāti vadāmi. Santi kho puṇṇa sotaviññeyyā saddā, ghānaviññeyyā gandhā, jivhāviññeyyā rasā, kāyaviññeyyā phoṭṭhabbā, manoviññeyyā dhammā, iṭṭhākantā manāpā piyarūpā kāmūpasaṃhitā rajanīyā. Tañce bhikkhu nābhinandati nābhivadati naajjhosāya tiṭṭhati. Tassa taṃ anabhinandato anabhivadato anajjhosāya tiṭṭhato nandi nirujjhati. Nandinirodhā dukkhanirodho puṇṇāti vadāmi. Iminā ca tvaṃ puṇṇa mayā saṅkhittena ovādena ovadito katarasmiṃ janapade viharissasīti. Imināhaṃ bhante bhagavatā saṅkhittena ovādena ovadito atthi Suṇāparanto nāma janapado tatthāhaṃ viharissāmi. Caṇḍā kho puṇṇa suṇāparantakā manussā, parusā kho puṇṇa suṇāparantakā manussā, sacetaṃ puṇṇa suṇāparantakā manussā akkosissanti paribhāsissanti. Tattha te puṇṇa kinti bhavissatīti. Sacemaṃ bhante suṇāparantakā manussā akkosissanti paribhāsissanti. Tattha me evaṃ bhavissati. Bhaddakāvati me suṇāparantakā manussā, subhaddakāvati me suṇāparantakā manussā, yaṃ me naime pāṇinā pahāraṃ dentīti. Evamettha bhagavā bhavissati, evamettha sugata bhavissatīti. Sace pana te puṇṇa suṇāparantakā manussā pāṇinā pahāraṃ dassanti, tattha pana te puṇṇa kinti bhavissatīti. Sace me bhante suṇāparantakā manussā pāṇinā pahāraṃ dassanti, tattha me evaṃ bhavissati. Bhaddakāvati me suṇāparantakā manussā, subhaddakāvati me suṇāparantakā manussā, yaṃ me naime leḍḍunā pahāraṃ dentīti. Evamettha bhagavā bhavissati, evamettha sugata bhavissatīti. Sace pana te puṇṇa suṇāparantakā manussā leḍḍunā pahāraṃ dassanti, tattha pana te puṇṇa kinti bhavissatīti. Sace me bhante suṇāparantakā manussā leḍḍunā pahāraṃ dassanti, tattha me evaṃ bhavissati. Bhaddakāvati me suṇāparantakā manussā, subhaddakāvati me suṇāparantakā manussā, yaṃ me naime daṇḍena pahāraṃ dentīti. Evamettha bhagavā bhavissati, evamettha sugata bhavissatīti. Sace pana te puṇṇa suṇāparantakā manussā daṇḍena pahāraṃ dassanti, tattha pana te puṇṇa kinti bhavissatīti. Sace pana me bhante suṇāparantakā manussā daṇḍena pahāraṃ dassanti, tattha me evaṃ bhavissati. Bhaddakāvati me suṇāparantakā manussā, Subhaddakāvati me suṇā parantakā manussā, yammena ime satthena pahāraṃ dentīti. Evamettha bhagavā bhavissati, evamettha sugata bhavissatīti. Sace pana te puṇṇa suṇā parantakā manussā satthena pahāraṃ dassanti, tattha pana te puṇṇa kiñci bhavissatīti. Sace me bhante suṇā parantakā manussā satthena pahāraṃ dassanti, tattha me evaṃ bhavissati. Bhaddakāvati me suṇā parantakā manussā, subhaddakāvati me suṇā parantakā manussā, yaṃ maṃ na ime tiṇhena satthena jīvitā voropenti, evamettha bhagavā bhavissati, evamettha sugata bhavissatīti. Sace pana taṃ puṇṇa suṇā parantakā manussā tiṇhena satthena jīvitā voropessanti, tattha pana te puṇṇa kiñci bhavissatīti. Sace maṃ bhante suṇā parantakā manussā tiṇhena satthena jīvitā voropenti, tattha pana me evaṃ bhavissati. Santi kho bhagavato sāvakā kāyena ca jīvitena ca aṭṭhiyamānā harāyamānā jigucchamānā satthahārakaṃ pariyesanti. Taṃ me idaṃ apariyiṭṭhaṃ yeva satthahārakaṃ laddhanti. Evamettha bhagavā bhavissati, evamettha sugata bhavissatīti. Sādhu sādhu puṇṇa, sakkhissasi kho tvaṃ puṇṇa iminā damūpasamena samannāgato suṇā parantasmiṃ janapade viharituṃ. Yassa dāni tvaṃ puṇṇa kālaṃ maññasīti. Atha kho āyasmā puṇṇo bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā senāsanaṃ saṃsāmetvā pattacīvaraṃ ādāya yena suṇā paranto janapado tena cārikaṃ pakkāmi. Anupubbena cārikaṃ caramāno yena suṇā paranto janapado tadavasari, tattha sudaṃ āyasmā puṇṇo suṇā parantasmiṃ janapade viharati. Atha kho āyasmā puṇṇo tenevantaravassena pañcamattāni upāsakasatāni paṭipādesi, tenevantaravassena pañcamattāni upāsikāsatāni paṭipādesi, tenevantaravassena tisso vijjā sacchākāsi. Atha kho āyasmā puṇṇo aparena samayena parinibbāyi. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Yo so bhante puṇṇo nāma kulaputto bhagavatā saṅkhittena ovādena ovadito, so kālaṃ kato, tassa kā gati, ko abhisamparāyoti. Paṇḍito bhikkhave puṇṇo kulaputto paccappādi dhammassānudhammaṃ, na ca maṃ dhammādhikaraṇaṃ viheṭhesi. Parinibbuto bhikkhave puṇṇo kulaputtoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Puṇṇovādasuttaṃ tatiyaṃ. Nandakovādasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho mahāpajāpatī gotamī pañcamattehi bhikkhunī satehi saddhiṃ yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho mahāpajāpatī gotamī bhagavantaṃ etadavoca: Kho vadatu bhante bhagavā bhikkhuniyo, anusāsatu bhante bhagavā bhikkhuniyo, karotu bhante bhagavā bhikkhunīnaṃ dhammiṃ kathanti. Tena kho pana samayena therā bhikkhū bhikkhuniyo ovadanti pariyāyena: Āyasmā pana nandako na icchati bhikkhuniyo ovadituṃ pariyāyena. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ āmantesi: Kassa nu kho ānanda ajjapariyāyo bhikkhuniyo ovadituṃ pariyāyenāti. Nandakassa bhante pariyāyo bhikkhuniyo ovadituṃ pariyāyena, ayaṃ bhante āyasmā nandako na icchati bhikkhuniyo ovadituṃ pariyāyenāti. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ nandakaṃ āmantesi: Ovada nandaka bhikkhuniyo, anusāsa nandaka bhikkhuniyo, karohi tvaṃ brāhmaṇa bhikkhunīnaṃ dhammiṃ kathanti. Evaṃ bhanteti kho so āyasmā nandako bhagavato paṭissutvā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaraṃ ādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchābhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto attadutiyo yena rājakārāmo tenupasaṅkami. Addasāsu kho tā bhikkhuniyo āyasmantaṃ nandakaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna āsanaṃ paññāpesuṃ, udakañca pādānaṃ upaṭṭhapesuṃ. Nisīdi kho āyasmā nandako paññatte āsane nisajja pāde pakkhālesi. Tāpi kho bhikkhuniyo āyasmantaṃ nandakaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho tā bhikkhuniyo āyasmā nandako etadavoca: Paṭipucchakathā kho bhaginiyo bhavissati. Tattha ājānantīhi ājānāmātissa vacanīyaṃ. Na ājānantīhi na ājānāmātissa vacanīyaṃ. Yassā vā panassa kaṅkhā vā vimati vā, ahameva tattha paṭipucchitabbo. Idaṃ bhante kathaṃ imassa kvatthoti. Ettha kenapi mayaṃ bhante ayyassa nandakassa attamanā abhiraddhā, yaṃ no ayyo nandako pavāretīti. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo, cakkhuṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo, sotaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Ghānaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Jivhā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Kāyo nicco vā anicco vāti? Anicco bhante. Mano nicco vā anicco vāti? Anicco bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Pubbeva no hetaṃ bhante yathābhūtaṃ sammappaññāya sudiṭṭhaṃ. Itipi me cha ajjhattikā āyatanā aniccāti. Sādhu sādhu bhaginiyo, evaṃ hetaṃ bhaginiyo hoti ariyasāvakassa yathābhūtaṃ sammappaññāya passato. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo, rūpā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo, saddā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Gandhā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Rasā niccā vā aniccā vāti? aniccā bhante. Phoṭṭhabbā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Dhammā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Pubbeva no hetaṃ bhante yathābhūtaṃ sammappaññāya sudiṭṭhaṃ. Itipi me cha bāhirā āyatanā aniccāti. Sādhu sādhu bhaginiyo, evaṃ hetaṃ bhaginiyo, hoti ariyasāvakassa yathābhūtaṃ sammappaññāya passato. Taṃ kiṃ bhaginiyo? Cakkhuviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo? Sotaviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Ghānaviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Jivhāviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Kāyaviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Manoviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Pubbeva no hetaṃ bhante yathābhūtaṃ sammappaññāya sudiṭṭhaṃ. Itipi me cha viññāṇakāyā aniccāti. Sādhu sādhu bhaginiyo, evaṃ hetaṃ bhaginiyo, hoti ariyasāvakassa yathābhūtaṃ sammappaññāya passato. Seyyathāpi bhaginiyo, telappadiīpassa jhāyato telampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, vaṭṭipi aniccā vipariṇāmadhammā, acccipi aniccā vipariṇāmadhammā, ābhāpi aniccā vipariṇāmadhammā. Yo nu kho bhaginiyo evaṃ vadeyya, amussa telappadiīpassa jhāyato telampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, vaṭṭipi aniccā vipariṇāmadhammā, acccipi aniccā vipariṇāmadhammā, yā khvāssa ābhā, sā niccā dhuvā sassatā avipariṇāmadhammāti. Sammā nu kho so bhaginiyo vadamāno vadeyyāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Amussa hi bhante telappadiīpassa jhāyato telampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, vaṭṭipi aniccā vipariṇāmadhammā, acccipi aniccā vipariṇāmadhammā, pagevassa ābhā aniccā vipariṇāmadhammāti. Evameva kho bhaginiyo, yo nu kho evaṃ vadeyya, cha hi kho imā ajjhattikā āyatanā aniccā, yañca kho cha ajjhattike āyatane paṭicca paṭisaṃvedeti sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, taṃ niccaṃ dhuvaṃ sassataṃ avipariṇāmadhammanti. Sammā nu kho so bhaginiyo vadamāno vadeyyāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Tajjaṃ tajjaṃ bhante paccayaṃ paṭicca tajjā tajjā vedanā uppajjanti. Tajjassa tajjassa paccayassa nirodhā tajjā tajjā vedanā nirujjhantīti. Sādhu sādhu bhaginiyo, evaṃ hetaṃ bhaginiyo, hoti ariyasāvakassa yathābhūtaṃ sammappaññāya passato. Seyyathāpi bhaginiyo, mahato rukkhassa tiṭṭhato sāravato mūlampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, khandhopi anicco vipariṇāmadhammo, sākhāpalāsampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, chāyāpi aniccā vipariṇāmadhammā. Yo nu kho bhaginiyo evaṃ vadeyya, amussa mahato rukkhassa tiṭṭhato sāravato mūlampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, khandhopi anicco vipariṇāmadhammo, sākhāpalāsampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, yā ca khvāssa chāyā sā niccā dhuvā sassatā avipariṇāmadhammāti. Sammā nu kho so bhaginiyo vadamāno vadeyyāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Amussa hi bhante mahato rukkhassa tiṭṭhato sāravato mūlampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, khandhopi anicco vipariṇāmadhammo, sākhāpalāsampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, pagevassa chāyā aniccā vipariṇāmadhammāti. Evameva kho bhaginiyo, yo nu kho evaṃ vadeyya, cha kho me bāhirā āyatanā aniccā vipariṇāmadhammā, Yañca kho cha bāhire āyatane paṭicca paṭisaṃvedemi sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, taṃ niccaṃ dhuvaṃ sassataṃ avipariṇāmadhammanti. Sammā nu kho so bhaginiyo vadamāno vadeyyāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Tajjaṃ tajjaṃ bhante paccayaṃ paṭicca tajjā tajjā vedanā uppajjanti. Tajjassa tajjassa paccayassa nirodhā tajjā tajjā vedanā nirujjhantīti. Sādhu sādhu bhaginiyo, evaṃ hetaṃ bhaginiyo, hoti ariyasāvakassa yathābhūtaṃ sammappaññāya passato. Seyyathāpi bhaginiyo, dakkho goghātako vā goghātakante vāsī vā gāviṃ vadhitvā tiṇhena govikantanena gāviṃ vikanteyya, anupahacca antaraṃ maṃsakāyaṃ, anupahacca bāhiraṃ cammakāyaṃ, yaṃ yadeva tattha antarā vilīmaṃsaṃ, antarā nahārū, antarā bandhanaṃ, taṃ tadeva tiṇhena govikantanena sañcindeyya, saṅkanteyya, sampakanteyya, samparikanteyya, sañcinditvā saṅkantitvā samparikantitvā vidhunitvā bāhiraṃ cammakāyaṃ teneva cammena taṃ gāviṃ paṭicchādetvā evaṃ vadeyya: Tathevāyaṃ gāvī saṃyuttā imināva cammenāti. Sammā nu kho so bhaginiyo vadamāno vadeyyāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Amuhi bhante dakkho goghātako vā goghātakante vāsī vā gāviṃ vadhitvā tiṇhena govikantanena gāviṃ saṅkanteyya, anupahacca antaraṃ maṃsakāyaṃ, anupahacca bāhiraṃ cammakāyaṃ, yaṃ yadeva tattha antarā vilīmaṃsaṃ, antarā nahārū, antarā bandhanaṃ, taṃ tadeva tiṇhena govikantanena sañcindeyya, saṅkanteyya, sampakanteyya, samparikanteyya, sañcinditvā saṅkantitvā samparikantitvā vidhunitvā bāhiraṃ cammakāyaṃ teneva cammena taṃ gāviṃ paṭicchādetvā kiñcāpi so evaṃ vadeyya: Tathevāyaṃ gāvī saṃyuttā imināva cammenāti. Atha kho sā gāvī visaṃyuttā teneva cammenāti. Upamā kho me ayaṃ bhaginiyo katā atthassa viññāpanāya, ayamevettha attho. Antarā maṃsakāyoti kho bhaginiyo channetaṃ ajjhattikānaṃ āyatanānaṃ adhivacanaṃ. Bāhiro cammakāyoti kho bhaginiyo channetaṃ bāhirānaṃ āyatanānaṃ adhivacanaṃ. Antarā vilīmaṃsaṃ antarā nahārū antarā bandhanti kho bhaginiyo nandirāgassetaṃ adhivacanaṃ. Tiṇhaṃ govikantananti kho bhaginiyo ariyāyetaṃ paññāya adhivacanaṃ. Yāyaṃ ariyā paññā antarā kilesaṃ antarā sañyojanaṃ antarā bandhanaṃ sañcindati saṅkantati sampakantati samparikantati. Satta kho ime bhaginiyo bojjhaṅgā ye sambhāvitattā bahulīkatattā bhikkhū āsavānaṃ khayā anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ. Diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Katame satte idha bhaginiyo bhikkhusatisambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ bhāvēti viriyasambojjhaṅgaṃ bhāvēti pītisambojjhaṅgaṃ bhāvēti passaddhisambojjhaṅgaṃ bhāvēti samādhisambojjhaṅgaṃ bhāvēti upekkhāsambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Ime kho bhaginiyo satta bojjhaṅgā ye sambhāvitattā bahulīkatattā bhikkhū āsavānaṃ khayā anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ. Diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharatīti. Atha kho āyasmānandako tā bhikkhuniyo iminā ovādena ovaditvā uyyojesi: Gacchata bhaginiyo, kāloti. Atha kho tā bhikkhuniyo āyasmato Nandakassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā uṭṭhāyāsanā āyasmantaṃ Nandakaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho tā bhikkhuniyo bhagavā etadavoca: Gacchata bhikkhuniyo, kāloti. Atha kho tā bhikkhuniyo bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkamiṃsu. Atha kho bhagavā acirapakkantīsu tāsu bhikkhunīsu bhikkhū āmantesi: Seyyathāpi bhikkhave tadahuposathe cātuddasena hoti bahuno janassa kaṅkhā vā vimatī vā. Ūno nu kho Cando, punno nu kho Candoti. Atha kho ūno Candotveva hoti. Evameva kho bhikkhave tā bhikkhuniyo Nandakassa dhammadesanāya attamanā ceva honti, no ca kho paripuṇṇasaṅkappāti. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ Nandakaṃ āmantesi: Tena hi tvaṃ Nandaka svepi tā bhikkhuniyo tenevovādena ovadeyyāsīti. Evaṃ bhanteti kho āyasmā Nandako bhagavato paccassosi. Atha kho āyasmā Nandako tassā rattiyā accayena pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaraṃ ādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchābhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto attadutiyo yena rājakārāmo tenupasaṅkami. Addasāsu kho tā bhikkhuniyo āyasmantaṃ Nandakaṃ dūratova āgacchantaṃ disvāna āsanaṃ paññāpesuṃ, udakañca pādānaṃ upaṭṭhapesuṃ. Nisīdi kho āyasmānandako paññatte āsane nisajja pāde pakkhālesi. Tāpi kho bhikkhuniyo āyasmantaṃ nandakaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho tā bhikkhuniyo āyasmānandako etadavoca: Paṭipucchakathā kho bhaginiyo bhavissati. Tattha ājānantīhi ājānāmā tissavacanīyaṃ, na ājānantīhi na ājānāmā tissavacanīyaṃ. Yassā vā panassa kaṅkhā vā vimatī vā, ahameva tattha paṭipucchitabbo. Idaṃ bhante kathaṃ imassa kvatthoti. Ettha kenapi mayaṃ bhante ayyassa nandakassa attamanā abhiraddhā, yaṃ no ayyo nandako pavāretīti. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo, cakkhuṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo, sotaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Ghānaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Jivhā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Kāyo nicco vā anicco vāti. Anicco bhante. Mano nicco vā anicco vāti. Anicco bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Pubbeva no hetaṃ bhante yathābhūtaṃ sammappaññāya sudiṭṭhaṃ. Itipi me cha ajjhattikā āyatanā aniccāti. Sādhu sādhu bhaginiyo, evaṃ hetaṃ bhaginiyo, hoti ariyasāvakassa yathābhūtaṃ sammappaññāya passato. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo, rūpā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo, saddā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Gandhā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Rasā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Phoṭṭhabbā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Dhammā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Pubbeva no hetaṃ bhante yathābhūtaṃ sammappaññāya sudiṭṭhaṃ. Itipi me cha bāhirā āyatanā aniccāti. Sādhu sādhu bhaginiyo, evaṃ hetaṃ bhaginiyo, hoti ariyasāvakassa yathābhūtaṃ sammappaññāya passato. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo, cakkhuviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhaginiyo, sotaviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Ghānaviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Jivhāviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Kāyaviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Manoviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Pubbeva no hetaṃ bhante, yathābhūtaṃ sammappaññāya sudiṭṭhaṃ, itipi me chaviññāṇakāyā aniccāti. Sādhu sādhu bhaginiyo, evaṃ hetaṃ bhaginiyo hoti ariyasāvakassa yathābhūtaṃ sammappaññāya passato. Seyyathāpi bhaginiyo, telappadippassa jhāyato telampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, vaṭṭipi aniccā vipariṇāmadhammā, accīpi aniccā vipariṇāmadhammā, ābhāpi aniccā vipariṇāmadhammā. Yo nu kho bhaginiyo evaṃ vadeyya, amussa telappadippassa jhāyato telampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, vaṭṭipi aniccā vipariṇāmadhammā, accīpi aniccā vipariṇāmadhammā, yā ca khvāssa ābhā, sā niccā dhuvā sassatā avipariṇāmadhammāti. Sammā nu kho so bhaginiyo vadamāno vadeyyāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Amussa hi bhante, telappadippassa jhāyato telampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, vaṭṭipi aniccā vipariṇāmadhammā, accīpi aniccā vipariṇāmadhammā, pagevassa ābhā aniccā vipariṇāmadhammāti. Evameva kho bhaginiyo, yo nu kho evaṃ vadeyya, cha kho me ajjhattikā āyatanā aniccā, yañca kho cha ajjhattike āyatane paṭicca paṭisaṃvedemi sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, taṃ niccaṃ dhuvaṃ sassataṃ avipariṇāmadhammanti. Sammā nu kho so bhaginiyo vadamāno vadeyyāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Tajjaṃ tajjaṃ bhante, paccayaṃ paṭicca tajjā tajjā vedanā uppajjanti, tajjassa tajjassa paccayassa nirodhā tajjā tajjā vedanā nirujjhantīti. Sādhu sādhu bhaginiyo, evaṃ hetaṃ bhaginiyo hoti ariyasāvakassa yathābhūtaṃ sammappaññāya passato. Seyyathāpi bhaginiyo, mahato rukkhassa tiṭṭhato sāravato mūlampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, khandhopi anicco vipariṇāmadhammo, sākhāpalāsampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ, chāyāpi aniccā vipariṇāmadhammā. Yo nu kho bhaginiyo evaṃ vadeyya, Amussa mahato rukkhassa tiṭṭhato sāravato mūlampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ. Khandhopi anicco vipariṇāmadhammo, sākhā palāsampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ. Yā ca khvāssa chāyā sā niccā dhuvā sassatā avipariṇāmadhammoti. Sammānu kho so bhaginiyo vadamāno vadeyyāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Amussa hi bhante mahato rukkhassa tiṭṭhato sāravato mūlampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ. Khandhopi anicco vipariṇāmadhammo, sākhā palāsampi aniccaṃ vipariṇāmadhammaṃ. Pagevassa chāyā aniccā vipariṇāmadhammāti. Evameva kho bhaginiyo, yo nu kho evaṃ vadeyye, cha kho me bāhirā āyatanā aniccā vipariṇāmadhammā. Yañca kho cha bāhire āyatane paṭicca paṭisaṃvedeti sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, taṃ niccaṃ dhuvaṃ sassataṃ avipariṇāmadhammanti. Sammānu kho so bhaginiyo vadamāno vadeyyāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Tajjaṃ tajjaṃ bhante paccayaṃ paṭicca tajjā tajjā vedanā uppajjanti. Tajjassa tajjassa paccayassa nirodhā tajjā tajjā vedanā nirujjhantīti. Sādhu sādhu bhaginiyo, evaṃ hetaṃ bhaginiyo, hoti ariyasāvakassa yathābhūtaṃ sammappaññāya passato. Seyyathāpi bhaginiyo, dakkho goghātako vā goghātakantevāsī vā gāviṃ vadhitvā tiṇṇena govikantanena gāviṃ vikanteyya, anupahacca antaraṃ maṃsakāyaṃ, anupahacca bāhiraṃ cammakāyaṃ, yaṃ yadeva tattha antarā vilīmaṃsaṃ, antarā nahāru, antarā bandhanaṃ, taṃ tadeva tiṇṇena govikantanena sañcindeyya, saṅkanteyya, sampakanteyya, samparikanteyya, sañcinditvā saṅkantitvā samparikantitvā samparikanthitvā vidhunitvā bāhiraṃ cammakāyaṃ teneva cammena taṃ gāviṃ paṭicchādetvā evaṃ vadeyya: Tathevāyaṃ gāvī saṃyuttā iminā cammenāti. Sammānu kho so bhaginiyo vadamāno vadeyyāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kissa hetu? Asu hi bhante dakkho goghātako vā goghātakantevāsī vā gāviṃ vadhitvā tiṇṇena govikantanena gāviṃ vikanteyya, anupahacca antaraṃ maṃsakāyaṃ, anupahacca bāhiraṃ cammakāyaṃ, yaṃ yadeva tattha antarā vilīmaṃsaṃ, antarā nahāru, antarā bandhanaṃ, taṃ tadeva tiṇṇena govikantanena sañcindeyya, saṅkanteyya, sampakanteyya, samparikanteyya, sañcinditvā saṅkantitvā sampakantitvā samparikantitvā vidhunitvā bāhiraṃ cammakāyaṃ teneva cammena taṃ gāviṃ paṭicchādetvā kiñcāpi so evaṃ vadeyya: Tathevāyaṃ gāvī saṃyuttā iminā cammenāti. Atha kho sā gāvī visaṃyuttā teneva cammenāti. Upamā kho me ayaṃ bhaginiyo katā atthassa viññāpanāya. Ayamevettha attho antarā maṃsakāyoti kho bhaginiyo channetaṃ ajjhattikānaṃ āyatanānaṃ adhivacanaṃ. Bāhiro cammakāyoti kho bhaginiyo channetaṃ bāhirānaṃ āyatanānaṃ adhivacanaṃ. Antarā vilīmaṃsaṃ antarā nahāro antarā bandhananti kho bhaginiyo nandirāgassetaṃ adhivacanaṃ. Tiṇṇaṃ govikantanti kho bhaginiyo ariyāyetaṃ paññāya adhivacanaṃ. Yāyaṃ ariyā paññā antarā kilesaṃ antarā sañyojanaṃ antarā bandhanaṃ sañcindati saṅkantati sampakantati samparikantati. Satta kho panime bhaginiyo bojjhaṅgā yesaṃ bhāvitattā bahulīkatattā bhikkhu āsavānaṃ khayā anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Katame satta? Idha bhaginiyo bhikkhu satisambojjhaṅgaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Dhammavicayasambojjhaṅgaṃ bhāveti viriyasambojjhaṅgaṃ bhāveti pītisambojjhaṅgaṃ bhāveti passaddhisambojjhaṅgaṃ bhāveti samādhisambojjhaṅgaṃ bhāveti upekkhāsambojjhaṅgaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Ime kho bhaginiyo satta bojjhaṅgā yesaṃ bhāvitattā bahulīkatattā bhikkhu āsavānaṃ khayā anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharatīti. Atha kho āyasmā Nandako tā bhikkhuniyo iminā ovādena ovaditvā uyyojesi: Gacchata bhaginiyo kāloti. Atha kho tā bhikkhuniyo āyasmato Nandakassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā uṭṭhāyāsanā āyasmantaṃ Nandakaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho tā bhikkhuniyo bhagavā etadavoca: Gacchata bhikkhuniyo kāloti. Atha kho tā bhikkhuniyo bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkamiṃsu. Atha kho bhagavā acirapakkantīsu tāsu bhikkhunīsu bhikkhū āmantesi: Seyyathāpi bhikkhave tadahuposathe paṇṇarase na hoti bahuno janassa kaṅkhā vā vimati vā. Ūno nu kho Cando, puṇṇo nu kho Candoti. Atha kho puṇṇo Candotveva hoti. Evameva kho bhikkhave tā bhikkhuniyo Nandakassa dhammadesanāya attamanā ceva paripuṇṇasaṅkappā ca Tāsaṃ bhikkhave pañcānaṃ bhikkhunīsatānaṃ yā pacchimā bhikkhunī sā sotāpannā avinipātadhammā niyatā sambodhiparāyaṇāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Nandakovādasuttaṃ catutthaṃ. Cūḷarāhulovādasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavato rahogatassa paṭisallīnassa evañcetaso parivitakko udapādi: Paripakkā kho rāhulassa vimutti paripācanīyā dhammā. Yannūnāhaṃ rāhulaṃ uttariṃ āsavānaṃ khaye vineyyanti. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaraṃ ādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto āyasmantaṃ rāhulaṃ āmantesi: Gaṇhāhi rāhula nisīdanaṃ, yena andhavanam tenupasaṅkamissāma divā vihārāyāti. Evaṃ bhanteti kho āyasmā rāhulo bhagavato paṭissutvā nisīdanaṃ ādāya bhagavantaṃ piṭṭhito piṭṭhito anubandhi. Tena kho pana samayena anekāni devatā sahassāni bhagavantaṃ anubandhāni honti. Ajja bhagavā āyasmantaṃ rāhulaṃ uttariṃ āsavānaṃ khaye vinessatīti. Atha kho bhagavā andhavanaṃ ajjhogahetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle paññatte āsane nisīdi. Āyasmāpi kho rāhulo bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ rāhulaṃ bhagavā etadavoca: Taṃ kiṃ maññasi rāhula, cakkhuṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññasi rāhula, rūpā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññasi rāhule, cakkhuviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññasi rāhule, cakkhusamphasso nicco vā anicco vāti. Anicco bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññasi rāhule, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedanāgataṃ saññāgataṃ saṅkhāragataṃ viññāṇagataṃ, tampi niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññasi rāhule, sotaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Ghānaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Jivhā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Kāyo nicco vā anicco vāti. Anicco bhante. Mano nicco vā anicco vāti. Anicco bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññasi rāhule, dhammā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yaṃ panāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññasi rāhula, manoviññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññasi rāhula, manosamphasso nicco vā anicco vāti. Anicco bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññasi rāhula, yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedanāgataṃ saññāgataṃ saṅkhāragataṃ viññāṇagataṃ, tampi niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃnu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Evaṃ passaṃ rāhula, sutavā ariyasāvako cakkhusmiṃ nibbindati, rūpesu nibbindati, cakkhuviññāṇe nibbindati, cakkhusamphasse nibbindati. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedanāgataṃ saññāgataṃ saṅkhāragataṃ viññāṇagataṃ, tasmiṃpi nibbindati, sotasmiṃ nibbindati, saddesu nibbindati, ghānasmiṃ nibbindati, gandhesu nibbindati, jivhāya nibbindati, rasesu nibbindati, kāyasmiṃ nibbindati, phoṭṭhabbesu nibbindati, manasmiṃ nibbindati, dhammesu nibbindati, manoviññāṇe nibbindati, manosamphasse nibbindati. Yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedanāgataṃ saññāgataṃ saṅkhāragataṃ viññāṇagataṃ, tasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti, khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, Kataṃ karaṇīyaṃ nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā rāhulo bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato rāhulassa anupādāya āsavehi cittaṃ vimucci. Tāsañca anekānaṃ devatāsahassānaṃ virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Cūḷarāhulovādasuttaṃ pañcamaṃ. Chechakkasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Dhammaṃ vo bhikkhave desissāmi ādi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosāna kalyāṇaṃ sātthaṃ savyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsissāmi. Yadidaṃ chacakkhaṇi taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Cha ajjhattikāni āyatanāni veditabbāni, cha bāhirāni āyatanāni veditabbāni, cha viññāṇakāyā veditabbā, cha phassakāyā veditabbā, cha vedanākāyā veditabbā, cha taṇhākāyā veditabbā, cha ajjhattikāni āyatanāni veditabbānīti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ. Kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Cakkhāyatanaṃ sotāyatanaṃ ghānāyatanaṃ jivhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ manāyatanaṃ. Cha ajjhattikāni āyatanāni veditabbānīti. Iti yantaṃ vuttaṃ. Idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Idaṃ paṭhamaṃ cakkhaṃ. Cha bāhirāni āyatanāni veditabbānīti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ. Kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ dhammāyatanaṃ. Cha bāhirāni āyatanāni veditabbānīti. Iti yantaṃ vuttaṃ. Idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Idaṃ dutiyaṃ cakkhaṃ. Cha viññāṇakāyā veditabbāti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ. Kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Cakkhuñca paṭicca rūpe ca uppajjati cakkhuviññāṇaṃ. Sotañca paṭicca sadde ca uppajjati sotaviññāṇaṃ. Ghānañca paṭicca gandhe ca uppajjati ghānaviññāṇaṃ. Jivhañca paṭicca rase ca uppajjati jivhāviññāṇaṃ. Kāyañca paṭicca phoṭṭhabbe ca uppajjati kāyaviññāṇaṃ. Manañca paṭicca dhamme ca uppajjati manoviññāṇaṃ. Cha viññāṇakāyā veditabbāti. Iti yantaṃ vuttaṃ. Idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Idaṃ tatiyaṃ chakkaṃ. Cha phassakāyā veditabbāti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ. Kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Cakkhuñca paṭicca rūpe ca uppajjati cakkhuviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso. Sotañca paṭicca sadde ca uppajjati sotaviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso. Ghānañca paṭicca gandhe ca uppajjati ghānaviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso. Jivhañca paṭicca rase ca uppajjati jivhāviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso. Kāyañca paṭicca phoṭṭhabbe ca uppajjati kāyaviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso. Manañca paṭicca dhamme ca uppajjati manoviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso. Cha phassakāyā veditabbāti. Iti yantaṃ vuttaṃ. Idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Idaṃ catutthaṃ chakkaṃ. Cha vedanākāyā veditabbāti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ. Kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Cakkhuñca paṭicca rūpe ca uppajjati cakkhuviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso. Phassapaccayā vedanā. Sotañca paṭicca sadde ca uppajjati sotaviññāṇaṃ. Ghānañca paṭicca gandhe ca uppajjati ghānaviññāṇaṃ. Jivhañca paṭicca rase ca uppajjati jivhāviññāṇaṃ. Kāyañca paṭicca phoṭṭhabbe ca uppajjati kāyaviññāṇaṃ. Manañca paṭicca dhamme ca uppajjati manoviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso. Phassapaccayā vedanā. Cha vedanākāyā veditabbāti. Iti yantaṃ vuttaṃ. Idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Idaṃ pañcamaṃ chakkaṃ. Cha taṇhākāyā veditabbāti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ. Kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Cakkhuñca paṭicca rūpe ca uppajjati cakkhuviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso. Phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā. Sotañca paṭicca sadde ca uppajjati sotaviññāṇaṃ. Ghānañca paṭicca gandhe ca uppajjati ghānaviññāṇaṃ. Jivhañca paṭicca rase ca uppajjati jivhāviññāṇaṃ. Kāyañca paṭicca phoṭṭhabbe ca uppajjati kāyaviññāṇaṃ. Manañca paṭicca dhamme ca uppajjati manoviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso. Phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā. Cha taṇhākāyā veditabbāti. Iti yantaṃ vuttaṃ. Idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Idaṃ chaṭṭhaṃ chakkaṃ. Cakkhuṃ attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Cakkhussa uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me uppajjati ca veti chāti, icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Cakkhuṃ attāti yo vadeyya, iti cakkhuṃ anattā. Rūpā attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Rūpānaṃ uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me uppajjati ca, veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na uppajjati. Rūpā attāti yo vadeyya, iti cakkhuṃ anattā rūpā anattā. Cakkhuviññāṇaṃ attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Cakkhuviññāṇassa uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me uppajjati ca, veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Cakkhuviññāṇaṃ attāti yo vadeyya, iti cakkhuṃ anattā rūpaṃ anattā cakkhuviññāṇaṃ anattā. Cakkhusamphasso attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Cakkhusamphassassa uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me uppajjati ca, veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Cakkhusamphasso attāti yo vadeyya, iti cakkhuṃ anattā rūpā anattā cakkhuviññāṇaṃ anattā cakkhusamphasso anattā. Vedanā attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Vedanāya uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me upapajjati ca, veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Vedanā attāti yo vadeyya, iti cakkhuṃ anattā rūpā anattā cakkhuviññāṇaṃ anattā cakkhusamphasso anattā vedanā anattā. Taṇhā anattāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Taṇhāya uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me upapajjati ca, veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Taṇhā attāti yo vadeyya, iti cakkhuṃ anattā rūpā anattā cakkhuviññāṇaṃ anattā cakkhusamphasso anattā vedanā anattā taṇhā anattā. Sotaṃ attāti yo vadeyya, ghānaṃ attāti yo vadeyya, jivhā attāti yo vadeyya, kāyo attāti yo vadeyya, mano attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Manassa uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me uppajjati ca, veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Mano attāti yo vadeyya, iti mano anattā. Dhammā attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Dhammānaṃ uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me uppajjati ca, veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Dhammā attāti yo vadeyya, Iti mano anattā, dhammā anattā. Manoviññāṇaṃ attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Manoviññāṇassa uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me uppajjati ca veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Manoviññāṇaṃ attāti yo vadeyya, iti mano anattā, dhammā anattā, manoviññāṇaṃ anattā. Manosamphasso attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Manosamphassassā uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me uppajjati ca veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Manosamphasso attāti yo vadeyya, iti mano anattā, dhammā anattā, manoviññāṇaṃ anattā, manosamphasso anattā. Vedanā attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Vedanāya uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me uppajjati ca veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Vedanā attāti yo vadeyya, iti mano anattā, dhammā anattā, manoviññāṇaṃ anattā, manosamphasso anattā, vedanā anattā. Taṇhā attāti yo vadeyya, taṃ na upapajjati. Taṇhāya uppādopi vayopi paññāyati. Yassa kho pana uppādopi vayopi paññāyati, attā me uppajjati ca veti cāti icchassa evamāgataṃ hoti. Tasmā taṃ na upapajjati. Taṇhā attāti yo vadeyya, iti mano anattā, dhammā anattā, manoviññāṇaṃ anattā, manosamphasso anattā, vedanā anattā, taṇhā anattā. Ayaṃ kho pana bhikkhave sakkāyasamudayagāminī paṭipadā cakkhuṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Rūpe etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Cakkhuviññāṇaṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Cakkhusamphassaṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Vedanaṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Taṇhaṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Sotaṃ etaṃ mama, ghānaṃ etaṃ mama, jivhaṃ etaṃ mama, kāyaṃ etaṃ mama, manaṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Dhamme etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Manoviññāṇaṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Manosamphassaṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Vedanaṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Taṇhaṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti samanupassati. Ayaṃ kho pana bhikkhave sakkāyanirodhagāminī paṭipadā cakkhuṃ netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Rūpe netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Cakkhuviññāṇaṃ netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Cakkhusamphassaṃ netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Vedanaṃ netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Taṇhaṃ netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Taṇhaṃ netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Sotaṃ netaṃ mama, ghānaṃ netaṃ mama, jivhaṃ netaṃ mama, kāyaṃ netaṃ mama, manaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Dhamme netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Manoviññāṇaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Manosamphassaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Vedanaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Taṇhaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti samanupassati. Cakkhuñca bhikkhave paṭicca rūpe ca uppajjati cakkhuviññāṇaṃ, tiṇṇaṃ saṅgati phasso, phassapaccayā uppajjati vedayitaṃ, sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā. So sukhāya vedanāya phuṭṭho samāno abhinandati abhivadati ajjhosāya tiṭṭhati. Tassa rāgānusayo anuseti. Dukkhāya vedanāya phuṭṭho samāno socati kilamati paridevati urattāliṃ kandati sammohaṃ āpajjati. Tassa paṭighānusayo anuseti. Adukkhamasukhāya vedanāya phuṭṭho samāno tassā vedanāya samudayañca atthaṅgamañca assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ nappajānāti. Tassa avijjānusayo anuseti. So vata bhikkhave sukhāya vedanāya rāgānusayaṃ appahāya dukkhāya vedanāya paṭighānusayaṃ appaṭivinodetvā adukkhamasukhāya vedanāya avijjānusayaṃ asamūhanitvā avijjaṃ appahāya vijjaṃ anuppādetvā diṭṭheva dhamme dukkhassantakaro bhavissatīti netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Sotañca bhikkhave paṭicca sadde ca uppajjati sotaviññāṇaṃ. Ghānañca bhikkhave paṭicca gandhe ca uppajjati ghānaviññāṇaṃ. Jivhañca bhikkhave paṭicca rase ca uppajjati jivhāviññāṇaṃ. Kāyañca bhikkhave paṭicca phoṭṭhabbe ca uppajjati kāyaviññāṇaṃ. Manañca bhikkhave paṭicca dhamme ca uppajjati manoviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso, phassapaccayā uppajjati vedayitaṃ, sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā. So sukhāya vedanāya phuṭṭho samāno abhinandati abhivadati ajjhosāya tiṭṭhati. Tassa rāgānusayo anusseti. Dukkhāya vedanāya phuṭṭho samāno socati kilamati parivadati urattāḷiṃ kandati sammohaṃ āpajjati. Tassa paṭighānusayo anusseti. Adukkhamasukhāya vedanāya phuṭṭho samāno tassā vedanāya samudayañca atthaṅgamañca assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ nappajānāti. Tassa avijjānusayo anusseti. So vata bhikkhave sukhāya vedanāya rāgānusayaṃ appahāya dukkhāya vedanāya paṭighānusayaṃ appaṭivinodetvā adukkhamasukhāya vedanāya avijjānusayaṃ asamūhanetvā avijjāṃ appahāya vijjāṃ anuppādetvā diṭṭheva dhamme dukkhassantakaro bhavissatīti. Netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Cakkhuñca kho bhikkhave paṭicca rūpe ca uppajjati cakkhuviññāṇaṃ tiṇṇaṃ saṅgati phasso phassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā. So sukhāya vedanāya phuṭṭho samāno nābhinandati nābhivadati nājjhosāya tiṭṭhati. Tassa rāgānusayo nānusseti. Dukkhāya vedanāya phuṭṭho samāno na socati na kilamati na parivadati na urattāḷiṃ kandati na sammohaṃ āpajjati. Tassa paṭighānusayo nānusseti. Adukkhamasukhāya vedanāya phuṭṭho samāno tassā vedanāya samudayañca atthaṅgamañca assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ pajānāti. Tassa avijjānusayo nānusseti. So vata bhikkhave sukhāya vedanāya rāgānusayaṃ pahāya dukkhāya vedanāya paṭighānusayaṃ paṭivinodetvā adukkhamasukhāya vedanāya avijjānusayaṃ samūhanetvā avijjāṃ pahāya vijjāṃ uppādetvā diṭṭheva dhamme dukkhassantakaro bhavissatīti ṭhānametaṃ vijjati. Sotañca bhikkhave paṭicca sadde ca uppajjati sotaviññāṇaṃ. Ghānañca bhikkhave paṭicca gandhe ca uppajjati ghānaviññāṇaṃ. Jivhañca bhikkhave paṭicca rase ca uppajjati jivhāviññāṇaṃ. Kāyañca bhikkhave paṭicca phoṭṭhabbe ca uppajjati kāyaviññāṇaṃ. Manañca bhikkhave paṭicca dhamme ca uppajjati manoviññāṇaṃ. Tiṇṇaṃ saṅgati phasso phassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā. So sukhāya vedanāya phuṭṭho samāno nābhinandati nābhivadati nājjhosāya tiṭṭhati. Tassa rāgānusayo nānusseti. So dukkhāya vedanāya phuṭṭho samāno so adukkhamasukhāya vedanāya phuṭṭho samāno tassā vedanāya samudayañca atthaṅgamañca assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ pajānāti. Tassa avijjānusayo nānusseti. So vata bhikkhave sukhāya vedanāya rāgānusayaṃ pahāya dukkhāya vedanāya paṭighānusayaṃ paṭivinodetvā adukkhamasukhāya vedanāya avijjānusayaṃ samūhanetvā avijjāṃ pahāya vijjāṃ uppādetvā diṭṭheva dhamme dukkhassantakaro bhavissatīti ṭhānametaṃ vijjati. Evaṃ phassaṃ bhikkhave Sutavā ariyasāvako cakkhusmiṃ nibbindati, rūpesu nibbindati, cakkhuviññāṇe nibbindati, cakkhusamphasse nibbindati, vedanāya nibbindati, taṇhāya nibbindati, sotasmiṃ nibbindati, saddesu nibbindati, ghānasmiṃ nibbindati, gandhesu nibbindati, jivhāya nibbindati, rasesu nibbindati, kāyasmiṃ nibbindati, phoṭṭhabbesu nibbindati, manasmiṃ nibbindati, dhammesu nibbindati, manoviññāṇe nibbindati, manosamphasse nibbindati, vedanāya nibbindati, taṇhāya nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti, khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca kho pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne saṭṭhimattānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Chaccakkasuttaṃ chaṭṭhaṃ. Mahāsaḷāyatanikasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Mahāsaḷāyatanikaṃ vo bhikkhave desissāmi. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Cakkhuṃ bhikkhave ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ, rūpe ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ, cakkhuviññāṇaṃ ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ, cakkhusamphassaṃ ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ cakkhusmiṃ sārajjati, rūpesu sārajjati, cakkhuviññāṇe sārajjati, cakkhusamphasse sārajjati, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmimpi sārajjati. Tassa sārattassa saṃyuttassa sammūḷhassa assādānupassino viharati āyatiṃ pañcupādānakkhandhā upacayaṃ gacchanti. Taṇhā cassa ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, sā cassa pavaḍḍhati. Tassa kāyikāpi dhāraṭṭhā pavaḍḍhanti, cetasikāpi dhāraṭṭhā pavaḍḍhanti, kāyikāpi santāpā pavaḍḍhanti, cetasikāpi santāpā pavaḍḍhanti, kāyikāpi pariḷāhā pavaḍḍhanti, cetasikāpi pariḷāhā pavaḍḍhanti. So kāyadukkhampi cetodukkhampi paṭisaṃvedeti. So taṃ bhikkhave ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ. Ghānaṃ bhikkhave ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ. Jivhaṃ bhikkhave ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ. Kāyaṃ bhikkhave ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ. Manaṃ bhikkhave ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ. Dhamme ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ. Manoviññāṇaṃ ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ. Manosamphassaṃ ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ. Yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ajānaṃ apassaṃ yathābhūtaṃ manasmiṃ sārajjati, dhammesu sārajjati, manoviññāṇe sārajjati, manosamphasse sārajjati. Yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmimpi sārajjati. Tassa sārattassa saṃyuttassa sammūḷhassa assādānupassino viharati āyatiṃ pañcupādānakkhandhā upacayaṃ gacchanti. Taṇhā cassa ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Sā cassa pavaḍḍhati. Tassa kāyikāpi dhāraṭā pavaḍḍhanti, cetasikāpi dhāraṭā pavaḍḍhanti, kāyikāpi santāpā pavaḍḍhanti, cetasikāpi santāpā pavaḍḍhanti, kāyikāpi pariḷāhā pavaḍḍhanti, cetasikāpi pariḷāhā pavaḍḍhanti. So kāyadukkhampi cetodukkhampi paṭisaṃvedeti. Cakkhuñca kho bhikkhave jānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ, rūpe jānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ, cakkhuviññāṇaṃ jānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ, cakkhusamphassaṃ jānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi jānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ cakkhusmiṃ na sārajjati, rūpesu na sārajjati, cakkhuviññāṇe na sārajjati, cakkhusamphasse na sārajjati. Yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmimpi na sārajjati. Tassa asārattassa asaṃyuttassa asammūḷhassa ādīnavānupassino viharati āyatiṃ pañcupādānakkhandhā appacayaṃ gacchanti. Taṇhā cassa ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Sā cassa pahīyati. Tassa kāyikāpi dhāraṭā pahīyanti, cetasikāpi dhāraṭā pahīyanti, kāyikāpi santāpā pahīyanti, cetasikāpi santāpā pahīyanti, kāyikāpi pariḷāhā pahīyanti, cetasikāpi pariḷāhā pahīyanti. So kāyasukhampi cetosukhampi paṭisaṃvedeti. Yā tathābhūtassa diṭṭhi, sā assa hoti sammādiṭṭhi. Yo tathābhūtassa saṅkappo, so assa hoti sammāsaṅkappo. Yo tathābhūtassa vāyāmo, so assa hoti sammāvāyāmo. Yā tathābhūtassa sati, sā assa hoti sammāsati. Yo tathābhūtassa samādhi, so assa hoti sammāsamādhi. Pubbeva kho panassa kāyakammaṃ vacīkammaṃ ājīvo suparisuddho hoti. Evamassāyaṃ ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāpāripūriṃ gacchati. Tassa evaṃ imaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvayato cattāropi satipaṭṭhānā bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Cattāropi sammappadhānā bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Cattāropi iddhipādā bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Pañcapi indriyāni bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Pañcapi balāni bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Sattapi bojjhaṅgā bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Tassime dve dhammā yuganaddhā vattanti, samatho ca vipassanā ca. So ye dhammā abhiññāpariññeyyā, te dhamme abhiññāparijānāti. Ye dhammā abhiññāpahātabbā, te dhamme abhiññāpajahati. Ye dhammā abhiññābhāvetabbā, te dhamme abhiññābhāveti. Ye dhammā abhiññāsacchikātabbā, te dhamme abhiññāsacchikaroti. Katame ca bhikkhave dhammā abhiññāpariññeyyā? Pañcupādānakkhandhā tissavacanīyaṃ, seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime dhammā abhiññāpariññeyyā. Katame ca bhikkhave dhammā abhiññāpahātabbā? Avijjā ca bhavataṇhā ca. Ime dhammā abhiññāpahātabbā. Katame ca bhikkhave dhammā abhiññābhāvetabbā? Samatho ca vipassanā ca. Ime dhammā abhiññābhāvetabbā. Katame ca bhikkhave dhammā abhiññāsacchikātabbā? Vijjā ca vimutti ca. Ime dhammā abhiññāsacchikātabbā. So taṃ bhikkhave jhānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ. Ghānaṃ bhikkhave jhānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ. Jivhaṃ bhikkhave jhānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ. Kāyaṃ bhikkhave jhānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ. Manaṃ bhikkhave jhānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ. Dhamme jhānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ. Manoviññāṇaṃ jhānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ. Manosamphassaṃ jhānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ. Yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi jhānaṃ passaṃ yathābhūtaṃ. Manasmiṃ na sārajjati, dhammesu na sārajjati, manoviññāṇe na sārajjati, manosamphasse na sārajjati. Yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi na sārajjati. Tassa asārattassa asaṃyuttassa asammūḷhassa ādīnavānupassino viharato āyatiṃ pañcupādānakkhandhā apcayaṃ gacchanti. Taṇhā cassa ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Sā cassa pahīyati. Tassa kāyikāpi dhāraṭṭhā pahīyanti, cetasikāpi dhāraṭṭhā pahīyanti, kāyikāpi santāpā pahīyanti, cetasikāpi santāpā pahīyanti, kāyikāpi pariḷāhā pahīyanti, cetasikāpi pariḷāhā pahīyanti. So kāyasukhampi cetosukhampi paṭisaṃvedeti. Yā tathābhūtassa diṭṭhi, sā assa hoti sammādiṭṭhi. Yo tathābhūtassa saṅkappo, so assa hoti sammāsaṅkappo. Yo tathābhūtassa vāyāmo, so assa hoti sammāvāyāmo. Yā tathābhūtassa sati, sā assa hoti sammāsati. Yo tathābhūtassa samādhi, so assa hoti sammāsamādhi. Pubbeva kho panassa kāyakammaṃ vacīkammaṃ ājīvo suparisuddho hoti. Evamassāyaṃ ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāpāripūriṃ gacchati. Tassa evaṃ imaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvayato cattāropi satipaṭṭhānā bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Cattāropi sammappadhānā bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Cattāropi iddhipādā bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Pañcapi indriyāni bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Pañcapi balāni bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Sattapi bojjhaṅgā bhāvanāpāripūriṃ gacchanti. Tassime dve dhammā yuganaddhā vattanti, samatho ca vipassanā ca. So ye dhammā abhiññāpariññeyyā, te dhamme abhiññāparijānāti. Ye dhammā abhiññāpahātabbā, te dhamme abhiññāpajahati. Ye dhammā abhiññābhāvetabbā, te dhamme abhiññābhāveti. Ye dhammā abhiññāsacchikātabbā, te dhamme abhiññāsacchikaroti. Katame ca bhikkhave dhammā abhiññāpariññeyyā pañcupādānakkhandhā tissavacanīyaṃ, seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime dhammā abhiññāpariññeyyā. Katame ca bhikkhave dhammā abhiññāpahātabbā? Avijjā ca bhavataṇhā ca. Ime dhammā abhiññāpahātabbā. Katame ca bhikkhave dhammā abhiññābhāvetabbā? Samatho ca vipassanā ca. Ime dhammā abhiññābhāvetabbā. Katame ca bhikkhave Dhammā abhiññā sacchikātabbā, vijjā ca vimutti ca. Ime dhammā abhiññā sacchikātabbāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahāsaḷāyatanikasuttaṃ sattamaṃ. Nagaravindheyyasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā kosalesu cārikaṃ caramāno mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ yena Nagaravindam nāma kosalānaṃ brāhmaṇagāmo tadavasari. Assosuṃ kho nagaravindheyyakā brāhmaṇagahapatikā: Samaṇo khalu bho Gotamo sakyaputto sakyakulā pabbajito kosalesu cārikaṃ caramāno mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ Nagaravindam anuppatto. Taṃ kho pana bhavantaṃ Gotamaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti. Ādi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosāna kalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Sādhu kho pana tathārūpānaṃ arahattaṃ dassanaṃ hotīti. Atha kho nagaravindheyyakā brāhmaṇagahapatikā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kathaṃ sārāṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavato santike nāmagottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinne kho nagaravindheyyake brāhmaṇagahapatike bhagavā etadavoca: Sace vo gahapatayo, aññatiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: Kathaṃrūpā gahapatayo samaṇabrāhmaṇā na sakkātabbā na garukātabbā na mānetabbā na pūjetabbāti. Evaṃpuṭṭhā tumhe gahapatayo tesaṃ aññatiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Ye te samaṇabrāhmaṇā cakkhuviññeyyesu rūpesu avītarāgā avītadosā avītamohā ajjhattaṃ aupasantacittā samavisamaṃ caranti kāyena vācāya manasā, evarūpā samaṇabrāhmaṇā na sakkātabbā na garukātabbā na mānetabbā na pūjetabbā. Taṃ kissa hetu? Mayampi hi cakkhuṃ viññeyyesu rūpesu avītarāgā avītadosā avītamohā ajjhattaṃ aupasanticittā samavisamaṃ carāma kāyena vācāya manasā, tesaṃ no samacariyampi hetaṃ uttariṃ apassaṃ. Tasmā te bhonto samaṇabrāhmaṇā na sakkātabbā na garukātabbā na mānetabbā na pūjetabbā. Ye te samaṇabrāhmaṇā sotaviññeyyesu saddesu, ghānaviññeyyesu gandhesu, jivhāviññeyyesu rasesu, kāyaviññeyyesu phoṭṭhabbesu, manoviññeyyesu dhammesu avītarāgā avītadosā avītamohā ajjhattaṃ aupasanticittā samavisamaṃ caranti kāyena vācāya manasā, evarūpā samaṇabrāhmaṇā na sakkātabbā na garukātabbā na mānetabbā na pūjetabbā. Taṃ kissa hetu? Mayampi hi manoviññeyyesu dhammesu avītarāgā avītadosā avītamohā ajjhattaṃ aupasanticittā samavisamaṃ carāma kāyena vācāya manasā, tesaṃ no samacariyampi hetaṃ uttariṃ apassaṃ. Tasmā te bhonto samaṇabrāhmaṇā na sakkātabbā na garukātabbā na mānetabbā na pūjetabbāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe gahapatayo tesaṃ aññatiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Sace pana vo gahapatayo aññatiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: Kathaṃrūpā gahapatayo samaṇabrāhmaṇā sakkātabbā garukātabbā mānetabbā pūjetabbāti? Evaṃ puṭṭhā tumhe gahapatayo tesaṃ aññatiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: Ye te samaṇabrāhmaṇā cakkhuviññeyyesu rūpesu vītarāgā vītadosā vītamohā ajjhattaṃ vūpasantacittā samacariyaṃ caranti kāyena vācāya manasā, evarūpā samaṇabrāhmaṇā sakkātabbā garukātabbā mānetabbā pūjetabbā. Taṃ kissa hetu? Mayampi hi cakkhuviññeyyesu rūpesu avītarāgā avītadosā avītamohā ajjhattaṃ aupasanticittā samavisamaṃ carāma kāyena vācāya manasā, tesaṃ no samacariyampi hetaṃ uttariṃ passaṃ. Tasmā te bhonto samaṇabrāhmaṇā sakkātabbā garukātabbā mānetabbā pūjetabbā. Ye te samaṇabrāhmaṇā sotaviññeyyesu saddesu, ghānaviññeyyesu gandhesu, jivhāviññeyyesu rasesu, kāyaviññeyyesu phoṭṭhabbesu, manoviññeyyesu dhammesu vītarāgā vītadosā vītamohā ajjhattaṃ vūpasantacittā samacariyaṃ caranti kāyena vācāya manasā, evarūpā samaṇabrāhmaṇā sakkātabbā garukātabbā mānetabbā pūjetabbā. Taṃ kissa hetu? Mayampi hi manoviññeyyesu dhammesu avītarāgā avītadosā avītamohā Ajjhattaṃ aupasantacittā samavisamaṃ carāma, kāyena vācāya manasā, tesaṃ no samacariyampi hetaṃ uttariṃ passataṃ. Tasmā te bhonto samaṇabrāhmaṇā sakkātabbā garukātabbā mānetabbā pūjetabbāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe gahapatayo tesaṃ aññatiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha. Sace pana vo gahapatayo aññatiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: ke panāyasmantānaṃ ākārā, ke anvayā, yena tumhe āyasmanto evaṃ vadetha: addhā te āyasmanto vītarāgā vā rāgavinayāya vā paṭipannā, vītadosā vā dosavinayāya vā paṭipannā, vītamohā vā mohavinayāya vā paṭipannāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe gahapatayo tesaṃ aññatiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyātha: tathā hi te āyasmanto araññe vanapattāni panthāni senāsanāni paṭisevanti. Natthi kho pana tattha tathārūpā cakkhuviññeyyā rūpā, ye disvā disvā abhirameyyuṃ. Natthi kho pana tattha tathārūpā sotaviññeyyā saddā, ye sutvā sutvā abhirameyyuṃ. Natthi kho pana tattha tathārūpā ghānaviññeyyā gandhā, ye ghāyitvā ghāyitvā abhirameyyuṃ. Natthi kho pana tattha tathārūpā jivhāviññeyyā rasā, ye sāyitvā sāyitvā abhirameyyuṃ. Natthi kho pana tattha tathārūpā kāyaviññeyyā phoṭṭhabbā, ye phusitvā phusitvā abhirameyyuṃ. Ime kho no āvuso ākārā, ime anvayā, yena mayaṃ āyasmanto evaṃ vadema: addhā te āyasmanto vītarāgā vā rāgavinayāya vā paṭipannā, vītadosā vā dosavinayāya vā paṭipannā, vītamohā vā mohavinayāya vā paṭipannāti. Evaṃ puṭṭhā tumhe gahapatayo tesaṃ aññatiṭṭhiyānaṃ paribbājakānaṃ evaṃ byākareyyāthāti. Evaṃ vutte nagaravindeyyakā brāhmaṇagahapatikā bhagavantaṃ etadavocuṃ: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhotā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Ete mayaṃ bhavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāma, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakeno bhavaṃ Gotamo dhāretu, ajjatagge pāṇupete saraṇaṃ gateti. Nagaravindeyya-suttaṃ aṭṭhamaṃ. Piṇḍapātapārisuddhi-suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Rājagahe viharati Veḷuvane Kalandakanivāpe. Atha kho āyasmā Sāriputto Sāyanha samayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmaṃ sāriputtaṃ bhagavā etadavoca. Vippasannāni kho te sāriputta indriyāni parisuddho chavivaṇṇo pariyodātu. Katamena kho tvaṃ sāriputta vihārena etarahi bahulaṃ viharasīti. Suññatha vihārena kho ahaṃ bhante etarahi bahulaṃ viharāmīti. Sādhu sādhu sāriputta. Mahāpurisavihārena kira tvaṃ sāriputta etarahi bahulaṃ viharasi. Mahāpurisavihāro hesa sāriputta, yadidaṃ suññatā. Tasmātiha sāriputta bhikkhusace ākaṅkheyya suññatāvihārena etarahi bahulaṃ vihareyyanti. Tena sāriputta bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ, yena cāhaṃ maggena gāmaṃ piṇḍāya pāvisiṃ, yasmiñca padese piṇḍāya acariṃ, yena ca maggena gāmato piṇḍāya paṭikkamiṃ. Atthi nu kho me tattha cakkhu viññeyyesu rūpesu chando vā rāgo vā doso vā moho vā paṭighaṃ vāpi cetasoti. Sace sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti, yena cāhaṃ maggena gāmaṃ piṇḍāya pāvisiṃ, yasmiñca padese piṇḍāya acariṃ, yena ca maggena gāmato piṇḍāya paṭikkamiṃ. Atthi me tattha cakkhu viññeyyesu rūpesu chando vā rāgo vā doso vā moho vā paṭighaṃ vāpi cetasoti. Tena sāriputta bhikkhunā tesaṃ yeva pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti, yena cāhaṃ maggena gāmaṃ piṇḍāya pāvisiṃ, yasmiñca padese piṇḍāya acariṃ, yena ca maggena gāmato piṇḍāya paṭikkamiṃ. Natthi me tattha cakkhu viññeyyesu rūpesu chando vā rāgo vā doso vā moho vā paṭighaṃ vāpi cetasoti. Tena sāriputta bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna ca paraṃ sāriputta bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ, yena cāhaṃ maggena gāmaṃ piṇḍāya pāvisiṃ, yasmiñca padese piṇḍāya acariṃ, yena ca maggena gāmato piṇḍāya paṭikkamiṃ. Atthi nu kho me tattha sotaviññeyyesu saddesu, ghānaviññeyyesu gandhesu, jivhāviññeyyesu rasesu, kāyaviññeyyesu phoṭṭhabbesu, manoviññeyyesu dhammesu chando vā rāgo vā doso vā moho vā paṭighaṃ vāpi cetasoti. Sace sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti, Yena cāhaṃ maggena gāmaṃ piṇḍāya pāvisiṃ, yasmiñca padese piṇḍāya acariṃ, yena ca maggena gāmato piṇḍāya paṭikkamiṃ. Atthi me tattha mano viññeyyesu dhammesu chando vā rāgo vā doso vā moho vā paṭighaṃ vāpi cetasoti. Tena sāriputta bhikkhunā tesaṃ yeva pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Yena cāhaṃ maggena gāmaṃ piṇḍāya pāvisiṃ, yasmiñca padese piṇḍāya acariṃ, yena ca maggena gāmato piṇḍāya paṭikkamiṃ. Natthi me tattha mano viññeyyesu dhammesu chando vā rāgo vā doso vā moho vā paṭighaṃ vāpi cetasoti. Tena sāriputta bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna caparaṃ sāriputta bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Pahīnā nu kho me pañca kāmaguṇāti. Sace sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Appahīnā kho me pañca kāmaguṇāti. Tena sāriputta bhikkhunā pañcannaṃ kāmaguṇānaṃ pahānāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Pahīnā kho me pañca kāmaguṇāti. Tena sāriputta bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna caparaṃ sāriputta bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Pahīnā nu kho me pañca nīvaraṇāti. Sace sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Appahīnā kho me pañca nīvaraṇāti. Tena sāriputta bhikkhunā pañcannaṃ nīvaraṇānaṃ pahānāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Pahīnā kho me pañca nīvaraṇāti. Tena sāriputta bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna caparaṃ sāriputta bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Pariññātā nu kho me pañcupādānakkhandhāti. Sace sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Apariññātā kho me pañcupādānakkhandhāti. Tena sāriputta bhikkhunā pañcannaṃ upādānakkhandhānaṃ pariññāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Pariññātā kho me pañcupādānakkhandhāti. Tena sāriputta bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna caparaṃ sāriputta bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Bhāvitāni kho me cattāro satipaṭṭhānāti. Sace sārīputte bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Abhāvitā kho me cattāro satipaṭṭhānāti. Tena sārīputte bhikkhunā catunnaṃ satipaṭṭhānānaṃ bhāvanāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sārīputte bhikkhunā paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Bhāvitā kho me cattāro satipaṭṭhānāti. Tena sārīputte bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ. Ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna ca paraṃ sārīputte bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Bhāvitāni kho me cattāro sammappadhānāti. Sace sārīputte bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Abhāvitā kho me cattāro sammappadhānāti. Tena sārīputte bhikkhunā catunnaṃ sammappadhānānaṃ bhāvanāya vāyamitabbaṃ. Sace sārīputte bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Bhāvitā kho me cattāro sammappadhānāti. Tena sārīputte bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ. Ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna ca paraṃ sārīputte bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Bhāvitāni kho me cattāro iddhipādāti. Sace sārīputte bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Abhāvitā kho me cattāro iddhipādāti. Tena sārīputte bhikkhunā catunnaṃ iddhipādānaṃ bhāvanāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sārīputte bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Bhāvitā kho me cattāro iddhipādāti. Tena sārīputte bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ. Ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna ca paraṃ sārīputte bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Bhāvitāni kho me pañcindriyānīti. Sace sārīputte bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Abhāvitā kho me pañcindriyānīti. Tena sārīputte bhikkhunā pañcannaṃ indriyānaṃ bhāvanāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sārīputte bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Bhāvitā kho me pañcindriyānīti. Tena sārīputte bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ. Ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna ca paraṃ sārīputte bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Bhāvitāni kho me pañcabalānīti. Sace sārīputte bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Abhāvitā kho me pañcabalānīti. Tena sārīputte bhikkhunā pañcannaṃ balānaṃ bhāvanāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sārīputte bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Bhāvitā kho me pañcabalānīti. Tena sārīputte Bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ. Ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu Puna ca paraṃ sāriputta bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Bhāvitā nu kho me sattабojjhaṅgāti. Sace sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Abhāvitā kho me sattабojjhaṅgāti. Tena sāriputta bhikkhunā sattannaṃ bojjhaṅgānaṃ bhāvanāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Bhāvitā kho me sattabojjhaṅgāti. Tena sāriputta bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ. Ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna ca paraṃ sāriputta bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Bhāvito nu kho me ariyo aṭṭhaṅgiko maggoti. Sace sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Abhāvito kho me ariyo aṭṭhaṅgiko maggoti. Tena sāriputta bhikkhunā ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa bhāvanāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Bhāvito kho me ariyo aṭṭhaṅgiko maggoti. Tena sāriputta bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ. Ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna ca paraṃ sāriputta bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Bhāvitā kho me samatho ca vipassanā cāti. Sace sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Abhāvitā kho me samatho ca vipassanā cāti. Tena sāriputta bhikkhunā samathavipassanānaṃ bhāvanāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Bhāvitā kho me samatho ca vipassanā cāti. Tena sāriputta bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ. Ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Puna ca paraṃ sāriputta bhikkhunā iti paṭisañcikkhitabbaṃ: Sacchikatā nu kho me vijjā ca vimutti cāti. Sace sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Asacchikatā kho me vijjā ca vimutti cāti. Tena sāriputta bhikkhunā vijjāya ca vimuttiyā ca sacchikiriyāya vāyamitabbaṃ. Sace pana sāriputta bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Sacchikatā kho me vijjā ca vimutti cāti. Tena sāriputta bhikkhunā teneva pītipāmojjena vihātabbaṃ. Ahorattānusikkhiṇā kusalesu dhammesu. Ye hi keci sāriputta atītamaddhānaṃ samaṇā vā brāhmaṇā vā piṇḍapātaṃ parisodhesuṃ, sabbe te evameva paccavekkhitvā paccavekkhitvā piṇḍapātaṃ parisodhesuṃ. Yepi hi keci sāriputta anāgatamaddhānaṃ samaṇā vā brāhmaṇā vā piṇḍapātaṃ parisodessanti. Sabbe te evameva paccavekkhitvā paccavekkhitvā piṇḍapātaṃ parisodessanti. Yepi hi keci, sāriputta, etarahi samaṇā vā brāhmaṇā vā piṇḍapātaṃ parisodenti, sabbe te evameva paccavekkhitvā paccavekkhitvā piṇḍapātaṃ parisodenti. Tena hi vo, sāriputta, evaṃ sikkhitabbaṃ: Paccavekkhitvā paccavekkhitvā piṇḍapātaṃ parisodessāmāti. Evaṃ hi vo, sāriputta, sikkhitabbanti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā Sāriputto bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti. Piṇḍapātapārisuddhisuttaṃ navamaṃ. Indriyabhāvanāsuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kajaṅgalāyaṃ viharati Mukhēḷuvane. Atha kho uttaro māṇavo pārāsariyaṃ devāsi yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavatā saddhiṃ sammodi. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho uttaraṃ māṇavaṃ pārāsariyaṃ devāsiṃ bhagavā etadavoca: Deseti uttara pārāsariyo brāhmaṇo sāvakānaṃ indriyabhāvananti. Deseti bho Gotama pārāsariyo brāhmaṇo sāvakānaṃ indriyabhāvananti. Yathākathaṃ pana uttara deseti pārāsariyo brāhmaṇo sāvakānaṃ indriyabhāvananti. Idha bho Gotama cakkhunā rūpaṃ na passati, sotena saddaṃ na suṇāti. Evaṃ kho bho Gotama deseti pārāsariyo brāhmaṇo sāvakānaṃ indriyabhāvananti. Evaṃ sante kho uttara andho bhāvitindriyo bhavissati, badhiro bhāvitindriyo bhavissati. Yathā pārāsariyassa brāhmaṇassa vacanaṃ, andho hi uttara cakkhunā rūpaṃ na passati, badhiro sotena saddaṃ na suṇātīti. Evaṃ vutte uttaro māṇavo pārāsariyaṃ devāsi tuṇhībhūto maṅkubhūto pattakkhandho adhomukho pajjhāyanto appaṭibhāṇo nisīdi. Atha kho bhagavā uttaraṃ māṇavaṃ pārāsariyaṃ devāsiṃ tuṇhībhūtaṃ maṅkubhūtaṃ pattakkhandhaṃ adhomukhaṃ pajjhāyantaṃ appaṭibhāṇaṃ viditvā āyasmantaṃ ānandaṃ āmantesi: Aññathā kho ānanda deseti pārāsariyo brāhmaṇo sāvakānaṃ indriyabhāvanaṃ. Aññathā ca panānanda ariyassa vinaye anuttarā indriyabhāvanā hotīti. Etassa bhagavā kālo Etassa sugatakālo yaṃ bhagavā ariyassa vinaye anuttaraṃ indriyabhāvanaṃ deseyya, bhagavato sutvā bhikkhū dhāressantīti. Tena hānanda suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho āyasmā ānando bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca. Kathañcānanda ariyassa vinaye anuttarā indriyabhāvanā hoti. Idhānanda bhikkhuno cakkhunā rūpaṃ disvā uppajjati manāpaṃ, uppajjati amanāpaṃ, uppajjati manāpāmanāpaṃ. So evaṃ pajānāti: Uppannaṃ kho me idaṃ manāpaṃ, uppannaṃ amanāpaṃ, uppannaṃ manāpāmanāpaṃ. Tañca kho saṅkhataṃ oḷārikaṃ paṭiccasamuppannaṃ etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ upekkhāti, tassa taṃ uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā saṇṭhāti. Seyyathāpi ānanda cakkhumā puriso ummīletvā nimīleyya, nimīletvā vā ummīleyya, evameva kho ānanda yassa kassaci evaṃ sīghaṃ evaṃ tuvaṭaṃ evaṃ appakasirena uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā saṇṭhāti. Ayaṃ vuccatānanda ariyassa vinaye anuttarā indriyabhāvanā cakkhuviññeyyesu rūpesu. Puna ca paraṃ ānanda bhikkhuno sotena saddaṃ sutvā uppajjati manāpaṃ uppajjati amanāpaṃ uppajjati manāpāmanāpaṃ. So evaṃ pajānāti: Uppannaṃ kho me idaṃ manāpaṃ, uppannaṃ amanāpaṃ, uppannaṃ manāpāmanāpaṃ. Tañca kho saṅkhataṃ oḷārikaṃ paṭiccasamuppannaṃ etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ upekkhāti, tassa taṃ uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā saṇṭhāti. Seyyathāpi ānanda balavā puriso appakasireneva accharaṃ pahareyya, evameva kho ānanda yassa kassaci evaṃ sīghaṃ evaṃ tuvaṭaṃ evaṃ appakasirena uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā saṇṭhāti. Ayaṃ vuccatānanda ariyassa vinaye anuttarā indriyabhāvanā sotaviññeyyesu saddesu. Puna ca paraṃ ānanda bhikkhuno ghāṇena gandhaṃ gāhitvā uppajjati manāpaṃ uppajjati amanāpaṃ uppajjati manāpāmanāpaṃ. So evaṃ pajānāti: Uppannaṃ kho me idaṃ manāpaṃ, uppannaṃ amanāpaṃ, uppannaṃ manāpāmanāpaṃ. Tañca kho saṅkhataṃ oḷārikaṃ paṭiccasamuppannaṃ etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ upekkhāti, tassa taṃ uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā santhāti. Seyyathāpi ānanda, issakapoṇe paduminī patte udakaphussitāni pavattanti, na santahanti. Evameva kho ānanda, yassa kassaci evaṃ sīghaṃ evaṃ tuvaṭaṃ evaṃ appakasirena uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpā manāpaṃ nirujjhati, upekkhā santhāti. Ayaṃ vuccatānanda, ariyassa vinaye anuttarā indriyabhāvanā ghānaviññeyyesu gandhesu. Puna ca paraṃ ānanda, bhikkhuno jivhāya rasaṃ sāyitvā uppajjati manāpaṃ uppajjati amanāpaṃ uppajjati manāpāmanāpaṃ. So evaṃ pajānāti, uppannaṃ kho me idaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ. Tañca kho saṅkhataṃ oḷārikaṃ paṭiccasamuppannaṃ etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ upekkhāti. Tassa taṃ uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā santhāti. Seyyathāpi ānanda, balavā puriso jivhagge khelapiṇḍaṃ saññohitvā appakasirena vameyya, evameva kho ānanda, yassa kassaci evaṃ sīghaṃ evaṃ tuvaṭaṃ evaṃ appakasirena uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā santhāti. Ayaṃ vuccatānanda, ariyassa vinaye anuttarā indriyabhāvanā jivhāviññeyyesu rasesu. Puna ca paraṃ ānanda, bhikkhuno kāyena phoṭṭhabbaṃ phusitvā uppajjati manāpaṃ uppajjati amanāpaṃ uppajjati manāpāmanāpaṃ. So evaṃ pajānāti, uppannaṃ kho me idaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ. Tañca kho saṅkhataṃ oḷārikaṃ paṭiccasamuppannaṃ etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ upekkhāti. Tassa taṃ uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā santhāti. Seyyathāpi ānanda, balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva kho ānanda, yassa kassaci evaṃ sīghaṃ evaṃ tuvaṭaṃ evaṃ appakasirena uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā santhāti. Ayaṃ vuccatānanda, ariyassa vinaye anuttarā indriyabhāvanā kāyaviññeyyesu phoṭṭhabbesu. Puna ca paraṃ ānanda, bhikkhuno manasā dhammaṃ viññāya uppajjati manāpaṃ uppajjati amanāpaṃ uppajjati manāpāmanāpaṃ. So evaṃ pajānāti, uppannaṃ kho me idaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ. Tañca kho saṅkhataṃ oḷārikaṃ paṭiccasamuppannaṃ etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ upekkhāti. Tassa Passataṃ uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā saṇṭhāti. Seyyathāpi ānanda balavā puriso divasasantatte ayokaṭāhe dve vā tīṇi vā udakaphusitāni nipāteyya. Dandho ānanda udakaphusitānaṃ nipāto. Atha kho naṃ khippameva parikkhayaṃ pariyādānaṃ gaccheyya. Evameva kho ānanda yassa kassaci evaṃ sīghaṃ evaṃ tuvaṭaṃ evaṃ appakasirena uppannaṃ manāpaṃ uppannaṃ amanāpaṃ uppannaṃ manāpāmanāpaṃ nirujjhati, upekkhā saṇṭhāti. Ayaṃ vuccatānanda ariyassa vinaye anuttarā indriyabhāvanā manoviññeyyesu dhammesu. Evaṃ kho ānanda ariyassa vinaye anuttarā indriyabhāvanā hoti. Kathañcānanda sekho hoti pāṭipado? Idhānanda bhikkhuno cakkhunā rūpaṃ disvā uppajjati manāpaṃ, uppajjati amanāpaṃ, uppajjati manāpāmanāpaṃ. Sotena uppannena manāpena uppannena amanāpena uppannena manāpāmanāpena aṭṭhiyati harāyati jigucchati. Sotena saddaṃ sutvā, ghānena gandhaṃ gāhitvā, jivhāya rasaṃ sāyitvā, kāyena phoṭṭhabbaṃ phusitvā, manasā dhammaṃ viññāya uppajjati manāpaṃ, uppajjati amanāpaṃ, uppajjati manāpāmanāpaṃ. Sotena uppannena manāpena uppannena amanāpena uppannena manāpāmanāpena aṭṭhiyati harāyati jigucchati. Evaṃ kho ānanda sekho hoti pāṭipado. Kathañcānanda ariyo hoti bhāvitindriyo? Idhānanda bhikkhuno cakkhunā rūpaṃ disvā uppajjati manāpaṃ, uppajjati amanāpaṃ, uppajjati manāpāmanāpaṃ. So sace ākaṅkhati, paṭikūle appaṭikūlasaññī vihareyyanti. Appaṭikūlasaññī tattha viharati. Sace ākaṅkhati, appaṭikūle paṭikūlasaññī vihareyyanti. Paṭikūlasaññī tattha viharati. Sace ākaṅkhati, paṭikūle ca appaṭikūle ca appaṭikūlasaññī vihareyyanti. Appaṭikūlasaññī tattha viharati. Sace ākaṅkhati, appaṭikūle ca paṭikūle ca paṭikūlasaññī vihareyyanti. Paṭikūlasaññī tattha viharati. Sace ākaṅkhati, paṭikūlañca appaṭikūlañca tadubhayaṃ abhinivajjetvā upekkhako vihareyyaṃ sato sampajānoti. Upekkhako tattha viharati sato sampajāno. Puna ca paraṃ ānanda bhikkhuno sotena saddaṃ sutvā, ghānena gandhaṃ gāhitvā, jivhāya rasaṃ sāyitvā, kāyena phoṭṭhabbaṃ phusitvā, manasā dhammaṃ viññāya uppajjati manāpaṃ, uppajjati amanāpaṃ, uppajjati manāpāmanāpaṃ. So sace ākaṅkhati, paṭikūle appaṭikūlasaññī vihareyyanti. Appaṭikkūlasaññī tattha viharati. Sace ākaṅkhati, appaṭikkūle paṭikkūlasaññī vihareyyanti, paṭikkūlasaññī tattha viharati. Sace ākaṅkhati, paṭikkūle ca appaṭikkūle ca appaṭikkūlasaññī vihareyyanti, appaṭikkūlasaññī tattha viharati. Sace ākaṅkhati, appaṭikkūle ca paṭikkūle ca paṭikkūlasaññī vihareyyanti, paṭikkūlasaññī tattha viharati. Sace ākaṅkhati, paṭikkūlañca appaṭikkūlañca tadubhayaṃ abhinivajjetvā upekkhako vihareyyaṃ, sato sampajānoti, upekkhako tattha viharati, sato sampajāno. Evaṃ kho ānanda ariyo hoti bhāvitindriyo. Iti kho ānanda desitā mayā ariyassa vinaye anuttarā indriyabhāvanā. Desito sekho pāṭipado, desito ariyo bhāvitindriyo. Yaṃ kho ānanda satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya, kataṃ votaṃ mayā. Etāni ānanda rukkhamūlāni, etāni suññāgārāni. Jhāyathānanda, mā pamādattha, mā pacchā vippaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā ānando bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti. Indriyabhāvanāsuttaṃ dasamaṃ. Saḷāyatanavaggo pañcamo. Uparipaṇṇāsakaṃ samattaṃ. Tassa vaggassa uddānaṃ. Anāthapiṇḍiko channo puṇṇo nandakarāhulā, chacakkaṃ saḷāyatanikaṃ nagaravindeyya-suddhikā, indriyabhāvanā cāpi vaggo ovādapañcamoti. Idaṃ vaggānamuddānaṃ. Devadaho nupado ca suññato ca vibhaṅgako, saḷāyatanoti vaggā uparipaṇṇāsake ṭhitāti. Tīhi paṇṇāsakehi paṭimaṇḍito sakalo majjhimanikāyo samatto.